The Woman and the Cat by Marcel Prévost. La femme et le chat par Marcel Prévost. Read for you in both French and English. Please enjoy. Yes, said our old friend Tribordeaux, a man of culture and a philosopher, which is a combination rarely found among army surgeons. Yes, the supernatural is everywhere. It surrounds us and hems us in and permeates us. Oui, dit notre vieil ami Tribourdeau, un homme de culture et un philosophe, combinaison rarement rencontrée chez les chirurgiens militaires. Oui, le surnaturel est partout. Il nous entoure, nous enferme et nous imprègne. If science pursues it, it takes flight and cannot be grasped. Si la science le poursuit, il s'enfuit et ne peut être saisi. Our intellect resembles those ancestors of ours who cleared a few acres of forest. Whenever they approached the limits of their clearing, they heard low growls and saw gleaming eyes everywhere circling them about. Notre intellect ressemble à ces ancêtres qui défrichaient quelques arpents de forêt. Chaque fois qu'ils approchaient les limites de leur clairière, ils entendaient des grondements sourds et voyaient partout des yeux qui brillaient en les encerclant. I myself have had the sensation of having approached the limits of the unknown several times in my life, and on one occasion in particular. Moi-même, j'ai eu la sensation d'avoir approché les limites de l'inconnu plusieurs fois dans ma vie, et en une occasion en particulier. A young lady present interrupted him. Une jeune dame présente l'interrompit. Doctor, you are evidently dying to tell us a story. Come now, begin. Docteur, il est évident que vous mourrez d'envie de nous raconter une histoire. Allez, commencez. The doctor bowed. Le docteur s'inclina. No, I am not in the least anxious, I assure you. Non, je n'en ai nulle envie, je vous assure. I tell this story as seldom as possible, for it disturbs those who hear it, and it disturbs me also. Je ne raconte cette histoire que le plus rarement possible, car elle trouble ceux qui l'entendent et elle me trouble moi-même. However, if you wish it, here it is. Cependant, si vous le désirez, la voici. In 1863, I was a young physician stationed at Orleans. En 1863, j'étais un jeune médecin en poste à Orléans. In that patrician city, full of aristocratic old residences, it is difficult to find bachelor apartments. And, as I like both plenty of air and plenty of room, I took up my lodging on the first floor of a large building situated just outside the city, near Saint-Hubert. Dans cette cité patricienne, pleine d'anciennes demeures aristocratiques, il est difficile de trouver des appartements pour célibataires. Et, comme j'aime avoir beaucoup d'air et beaucoup d'espace, je m'installai au premier étage d'un grand bâtiment situé juste en dehors de la ville. Près de Saint-Levert. It had been originally constructed to serve as the warehouse and also as the dwelling of a manufacturer of rugs. Il avait été construit à l'origine pour servir à la fois d'entrepôt et d'habitation à un fabricant de tapis. In course of time, the manufacturer had failed, and this big baraque that he had built, falling out of repair through lack of tenants, had been sold for a song with all its furnishings. Au fil du temps, le fabricant avait fait faillite, et cette grande bâtisse qu'il avait construite, se dégradant faute de locataires, avait été vendue pour une bouchée de pain avec tout son ameublement. The purchaser hoped to make a future profit out of his purchase, for the city was growing in that direction, and, as a matter of fact, I believe that at the present time the house is included within the city limits. L'acheteur espérait en tirer un bénéfice ultérieur, car la ville s'étendait dans cette direction. Et de fait, je crois qu'à l'heure actuelle, la maison est incluse dans le périmètre urbain. When I took up my quarters there, however, the mansion stood alone on the verge of the open country, at the end of a straggling street on which a few stray houses produced at dusk the impression of a jaw from which most of the teeth have fallen out. Lorsque je m'y installai, cependant, la bâtisse se trouvait isolée, en bordure de pleine campagne, au bout d'une rue éparse où quelques maisons clairsemées donnaient au crépuscule l'impression d'une mâchoire à qui la plupart des dents auraient manqué. I leased one half of the first floor, an apartment of 4 rooms. Je louai la moitié du premier étage, un appartement de 4 pièces. For my bedroom and my study, I took the 2 that fronted on the street. In the third room, I set up some shelves for my wardrobe, and the other room I left empty. Pour ma chambre à coucher et mon cabinet de travail,
je pris les deux donnant sur la rue. Dans la troisième, j'installai des étagères pour ma garde-robe, et je laissai la quatrième vide. This made a very comfortable lodging for me, and I had, for a sort of promenade, a broad balcony that ran along the entire front of the building, or rather one half of the balcony, since it was divided into two parts, please note this carefully, by a fan of ironwork over which, however, one could easily climb. C'était un logement très confortable pour moi, et je disposais, pour une sorte de promenade, d'un large balcon qui longeait toute la façade du bâtiment, ou plutôt la moitié de ce balcon, car il était divisé en deux par un treillis de fer, notez bien cela, qu'on pouvait toutefois franchir aisément. I had been living there for about 2 months when, one night in July on returning to my rooms, I saw with a good deal of surprise a light shining through the windows of the other apartment on the same floor, which I had supposed to be uninhabited. J'y habitais depuis environ 2 mois lorsqu'une nuit de juillet, en rentrant chez moi, je vis avec une grande surprise une lumière filtrant par les fenêtres de l'autre appartement du même étage, que je croyais inhabité. The effect of this light was extraordinary. L'effet de cette lumière était extraordinaire. It lit up with a pale, yet perfectly distinct reflection parts of the balcony, the street below, and a bit of the neighboring fields. Elle éclairait d'une lueur pâle mais parfaitement distincte des portions du balcon, la rue en contrebas et un coin des champs voisins. I thought to myself, aha, I have a neighbor. J. Pensai, Tien's. J'ai un voisin. The idea indeed was not altogether agreeable, for I had been rather proud of my exclusive proprietorship. Cette idée n'était pas tout à fait plaisante, car j'étais assez fier de mon usage exclusif des lieux. On reaching my bedroom, I passed noiselessly out upon the balcony, but already the light had been extinguished. En arrivant dans ma chambre, je sortis sans bruit sur le balcon, mais déjà la lumière s'était éteinte. So I went back into my room and sat down to read for an hour or two. Je rentrai donc dans ma pièce et m'assis pour lire pendant 1 heure ou 2. From time to time I seemed to hear about me, as though within the walls light footsteps. But after finishing my book I went to bed, and speedily fell asleep. De temps à autre, il me semblait entendre autour de moi, comme dans les murs, de légers pas. Mais après avoir fini mon livre, je me couchai et m'endormis rapidement. About midnight I suddenly awoke with a curious feeling that something was standing beside me. Vers minuit, je m'éveillai brusquement avec la sensation étrange que quelque chose se trouvait à côté de moi. I raised myself in bed, lit a candle, and this is what I saw. Je me redressai dans mon lit, allumai une bougie, et voici ce que je vis. In the middle of the room stood an immense cat gazing upon me with phosphorescent eyes, and with its back slightly arched. Au milieu de la pièce se tenait un chat immense qui me regardait de ses yeux phosphorescents, le dos légèrement voûté. It was a magnificent Angora with long fur and a fluffy tail, and of a remarkable color, exactly like that of the yellow silk that one sees in cocoons, so that, as the light gleamed upon its coat, the animal seemed to be made of gold. C'était un angora magnifique, au long pelage et à la queue touffue, d'une couleur remarquable, exactement celle de la soie jaune que l'on voit dans les cocons, si bien que, sous la lumière, l'animal semblait fait d'or. It slowly moved toward me on its velvety paws, softly rubbing its sinuous body against my legs. Il s'avança lentement vers moi sur ses pattes de velours, frottant doucement son corps sinueux contre mes jambes. I leaned over to stroke it, and it permitted my caress, purring, and finally leaping upon my knees. Je me penchai pour le caresser, et il s'y prêta, ronronnant, puis il sauta finalement sur mes genoux. I noticed then that it was a female cat, quite young, and that she seemed disposed to permit me to pet her as long as ever I would. Je remarquai alors que c'était une chatte, assez jeune, et qu'elle semblait disposée à se laisser câliner aussi longtemps que je le voudrais. Finally, however, I put her down upon the floor and tried to induce her to leave the room. But she leaped away from me and hid herself somewhere among the furniture, though as soon as I had blown out my candle, she jumped upon my bed. Finalement, cependant, je la posai par terre et tentai de la faire sortir de la pièce. Mais elle s'échappa et se cacha quelque part dans le mobilier, quoique,
dès que j'eus soufflé ma bougie, elle bondit sur mon lit. Being sleepy, however, I didn't molest her, but dropped off into a doze, and the next morning when I awoke in broad daylight I could find no sign of the animal at all. Comme j'avais sommeil, je ne la dérangeai pas et je retombai dans un demi-sommeil. Et le lendemain matin, lorsque je me réveillai en plein jour, je ne trouvai plus aucune trace de l'animal. Truly, the human brain is a very delicate instrument, and one that is easily thrown out of gear. En vérité, le cerveau humain est un instrument très délicat et facilement détraqué. Before I proceed, just sum up for yourselves the facts that I have mentioned. A light seen and presently extinguished in an apartment supposed to be uninhabited, and a cat of a remarkable color, which appeared and disappeared in a way that was slightly mysterious. Avant de continuer, résumez donc vous-même les faits que j'ai évoqués. Une lumière aperçue puis éteinte dans un appartement censé être inhabité, et un chat d'une couleur remarquable, apparaissant et disparaissant d'une manière un peu mystérieuse. Now there isn't anything very strange about that, is there? Or, il n'y a rien là de très étrange, n'est-ce pas? Very well. Très bien. Imagine, now, that these unimportant facts are repeated day after day and under the same conditions throughout a whole week, and then, believe me, they become of importance enough to impress the mind of a man who is living all alone, and to produce in him a slight disquietude such as I spoke of in commencing my story, and such as is always caused when one approaches the sphere of the unknown. Imaginez maintenant que ces faits sans importance se répètent jour après jour et dans les mêmes conditions pendant une semaine entière, et alors, croyez-moi, ils revêtent une importance suffisante pour impressionner l'esprit d'un homme qui vit seul et pour susciter en lui un léger trouble comme celui dont j'ai parlé en commençant mon récit, trouble que l'on éprouve toujours quand on approche du domaine de l'inconnu. The human mind is so formed that it always unconsciously applies the principle of the causa sufficiens. L'esprit humain est ainsi fait qu'il applique toujours inconsciemment le principe de la causa sufficient. For every series of facts that are identical, it demands a cause, a law, and a vague dismay seizes upon it when it is unable to guess this cause and to trace out this law. Pour toute série de faits identiques, il exige une cause, une loi, et une inquiétude vague le saisit lorsqu'il ne parvient pas à deviner cette cause et à dégager cette loi. I am no coward, but I have often studied the manifestation of fear in others, from its most puerile form in children up to its most tragic phase in madmen. Je ne suis pas poltron, mais j'ai souvent étudié la manifestation de la peur chez les autres, depuis sa forme la plus puérile chez l'enfant jusqu'à sa phase la plus tragique chez le fou. I know that it is fed and nourished by uncertainties, although when one actually sets himself to investigate the cause, this fear is often transformed into simple curiosity. Je sais qu'elle s'alimente d'incertitudes et s'en nourrit, bien que, lorsqu'on se décide à rechercher la cause, cette peur se transforme souvent en simple curiosité. I made up my mind, therefore, to ferret out the truth. Je me résolus donc à aller au fond des choses. I questioned my caretaker, and found that he knew nothing about my neighbors. Je questionnai mon concierge, et découvris qu'il ne savait rien sur mes voisins. Every morning an old woman came to look after the neighboring apartment. My caretaker had tried to question her, but either she was completely deaf or else she was unwilling to give him any information, for she had refused to answer a single word. Chaque matin, une vieille femme venait s'occuper de l'appartement voisin. Mon concierge avait tenté de l'interroger, mais soit elle était complètement sourde, soit elle refusait de lui donner la moindre information, car elle n'avait pas prononcé un seul mot. Nevertheless, I was able to explain satisfactorily the first thing that I had noted, that is to say, the sudden extinction of the light at the moment when I entered the house. Néanmoins, je pus expliquer de manière satisfaisante la première chose que j'avais constatée. L'extinction subite de la lumière au moment où je pénétrais dans la maison. I had observed that the windows next to mine were covered only by long lace curtains, and as the two balconies were connected, my neighbor, whether man or woman, had no doubt a wish to prevent any indiscreet inquisitiveness on my part, and therefore had always put out the light on hearing me come in. J'avais remarqué que les fenêtres voisines des miennes n'étaient recouvertes que de longs rideaux de dentelle. Et, comme les deux balcons étaient reliés,
Mon voisin, ou ma voisine, voulait sans doute empêcher toute indiscrétion de ma part et éteignait donc la lumière dès qu'il ou elle m'entendait rentrer. To verify this supposition, I tried a very simple experiment, which succeeded perfectly. Pour vérifier cette supposition, je tentai une expérience très simple, qui réussit parfaitement. I had a cold supper brought in one day about noon by my servant, and that evening I did not go out. Un jour, je fis apporter mon dîner froid vers midi par mon domestique, et ce soir-là, je ne sortis pas. When darkness came on, I took my station near the window. Quand la nuit tomba, je me postai près de la fenêtre. Presently I saw the balcony shining with the light that streamed through the windows of the neighboring apartment. Bientôt, je vis le balcon s'illuminer de la clarté qui jaillissait par les fenêtres de l'appartement voisin. At once I slipped quietly out upon my balcony, and stepped softly over the ironwork that separated the two parts. Aussitôt, je me glissai sans bruit sur mon balcon et enjambai doucement la grille de fer qui séparait les deux sections. Although I knew that I was exposing myself to a positive danger, either of falling and breaking my neck, or of finding myself face to face with a man, I experienced no perturbation. Bien que je susse que je m'exposais à un danger réel, soit de faire une chute mortelle, soit de me retrouver face à un homme, je ne ressentis aucune appréhension. Reaching the lighted window without having made the slightest noise, I found it partly open. Its curtains, which for me were quite transparent since I was on the dark side of the window, made me wholly invisible to anyone who should look toward the window from the interior of the room. Parvenu à la fenêtre éclairée sans avoir fait le moindre bruit, je la trouvai entr'ouverte. Ces rideaux, qui pour moi étaient transparents puisque je me tenais dans l'ombre, me rendaient totalement invisible à quiconque regarderait en direction de la fenêtre depuis l'intérieur de la pièce. I saw a vast chamber furnished quite elegantly, though it was obviously out of repair, and lighted by a lamp suspended from the ceiling. Je vis une vaste chambre meublée avec une certaine élégance, quoique manifestement délabrée, et éclairée par une lampe suspendue au plafond. At the end of the room was a low sofa upon which was reclining a woman who seemed to me to be both young and pretty. Au fond de la pièce, un canapé bas sur lequel était allongée une femme qui me parut à la fois jeune et jolie. Her loosened hair fell over her shoulders in a rain of gold. Ses cheveux dénoués tombaient sur ses épaules en une pluie d'or. She was looking at herself in a hand mirror, patting herself, passing her arms over her lips, and twisting about her supple body with a curiously feline grace. Elle se regardait dans un miroir à main, se caressait, passait ses bras sur ses lèvres et ondulait son corps souple avec une grâce curieusement féline. Every movement that she made caused her long hair to ripple in glistening undulations. Chacun de ses mouvements faisait onduler sa longue chevelure en scintillantes vagues. As I gazed upon her, I confess that I felt a little troubled, especially when all of a sudden the young girl's eyes were fixed upon me. Strange eyes, eyes of a phosphorescent green that gleamed like the flame of a lamp. Tandis que je la regardais, je l'avoue, je fus un peu troublé, surtout lorsque, tout à coup, les yeux de la jeune fille se braquèrent sur moi, des yeux étranges, d'un vert phosphorescent qui brillait comme la flamme d'une lampe. I was sure that I was invisible, being on the dark side of a curtained window. J'étais certain d'être invisible, placé que j'étais dans l'ombre derrière un rideau. That was simple enough, yet nevertheless I felt that I was seen. C'était tout simple, et pourtant je sentais que j'étais vu. The girl, in fact, uttered a cry, and then turned and buried her face in the sofa pillows. En effet, la jeune fille poussa un cri, puis se retourna et enfouit son visage dans les coussins du canapé. I raised the window, rushed into the room toward the sofa, and leaned over the face that she was hiding. Je soulevai la fenêtre, me précipitai dans la pièce jusqu'au canapé et me penchai sur le visage qu'elle cachait. As I did so, being really very remorseful, I began to excuse and to accuse myself, calling myself all sorts of names, and begging pardon for my indiscretion. Ce faisant, pris d'un réel remords, je commençai à m'excuser et à m'accuser, me traitant de tous les noms, et demandant pardon pour mon indiscrétion. I said that I deserved to be driven from her presence,
but begged not to be sent away without at least a word of pardon. Je disais que je méritais d'être chassé de chez elle, mais la suppliais de ne pas me renvoyer sans au moins un mot de pardon. For a long time I pleaded thus without success, but at last she slowly turned, and I saw that her fair young face was stirred with just the faintest suggestion of a smile. Longtemps, je plaidai ainsi en vain. Puis enfin, elle se tourna lentement, et je vis que son jeune et beau visage était parcouru d'une imperceptible esquisse de sourire. When she caught a glimpse of me, she murmured something of which I did not then quite get the meaning. En m'apercevant, elle murmura quelque chose dont je ne saisis pas bien le sens à ce moment-là. It is you, she cried out. It is you. C'est vous, s'écria-t-elle, c'est vous. As she said this, and as I looked at her, not knowing yet exactly what to answer, I was harassed by the thought, where on earth have I already seen this face, this look, this very gesture? Tandis qu'elle prononçait ces mots et que je la contemplais, ne sachant pas encore quoi répondre, j'étais obsédé par cette question. Où donc ai-je déjà vu ce visage, ce regard, ce geste même? Little by little, however, I found my tongue, and after saying a few more words in apology for my unpardonable curiosity, and getting brief but not offended answers, I took leave of her, and retiring through the window by which I had come, went back to my own room. Peu à peu, cependant, je retrouvai la parole, et après avoir prononcé encore quelques mots d'excuse pour ma curiosité impardonnable, et obtenu des réponses brèves mais non offensées, je la quittai, repassant par la fenêtre d'où j'étais venu, et regagnai ma chambre. Arriving there, I sat a long time by the window in the darkness, charmed by the face that I had seen, and yet singularly disquieted. Une fois là, je restai longuement assis près de la fenêtre dans l'obscurité, charmé par ce visage que j'avais vu, et pourtant singulièrement inquiet. This woman so beautiful, so amiable, living so near to me, who said to me, "It is you," exactly as though she had already known me, who spoke so little, who answered all my questions with evasion, excited in me a feeling of fear. Cette femme si belle, si aimable, demeurant si près de moi, qui me disait « C'est vous », comme si elle m'avait déjà connu, qui parlait si peu, qui éludait toutes mes questions, éveillait en moi un sentiment de crainte. She had indeed told me her name, Linda, and that was all. Certes, elle m'avait bien dit son nom, Linda, et c'était tout. I tried in vain to drive away the remembrance of her greenish eyes, which in the darkness seemed still to gleam upon me, and of those glints which, like electric sparks, shone in her long hair whenever she stroked it with her hand. Je tentai en vain de chasser le souvenir de ses yeux verdâtres, qui, dans l'obscurité, semblaient encore me fixer, et celui de ses reflets qui, tels des étincelles électriques, parcouraient sa longue chevelure quand elle la caressait de la main. Finally, however, I retired for the night. But scarcely was my head upon the pillow when I felt some moving body descend upon my feet. Finalement, je me couchai. Mais à peine ma tête était-elle sur l'oreiller que je sentis un corps en mouvement descendre sur mes pieds. The cat had appeared again. Le chat était réapparu. I tried to chase her away, but she kept returning again and again, until I ended by resigning myself to her presence. And, just as before, I went to sleep with this strange companion near me. Je tentai de la chasser, mais elle revenait sans cesse, si bien que je finis par m'accommoder de sa présence. Et comme auparavant, je m'endormis avec ce singulier compagnon à mes côtés. Yet my rest was this time a troubled one, and broken by strange and fitful dreams. Pourtant, mon repos fut cette fois agité et ponctué de rêves étranges et morcelés. Have you ever experienced the sort of mental obsession which gradually causes the brain to be mastered by some single absurd idea, an idea almost insane, and one which your reason and your will alike repel, but which nevertheless gradually blends itself with your thought, fastens itself upon your mind, and grows and grows? Avez-vous jamais ressenti cette sorte d'obsession mentale qui, peu à peu, fait le cerveau se laisser dominer par une idée absurde, presque insensée, que la raison et la volonté rejettent, mais qui pourtant s'infiltre dans la pensée, s'y accroche et grandit sans cesse? I suffered cruelly in this way on the days that followed my strange adventure. Je souffris cruellement de cette façon dans les jours qui suivirent mon étrange aventure.
Nothing new occurred, but in the evening, going out upon the balcony, I found Linda standing upon her side of the iron fan. Rien de nouveau ne se produisit, mais le soir, quand je sortais sur le balcon, j'apercevais Linda, debout de son côté du treillis de fer. We chatted together for a while in the half-darkness, and, as before, I returned to my room to find that in a few moments the golden cat appeared, leaped upon my bed, made a nest for herself there, and remained until the morning. Nous bavardions un moment dans la demi-obscurité, et comme auparavant, je rentrais dans ma pièce pour constater qu'en quelques instants, la chatte dorée apparaissait, sautait sur mon lit, s'y installait et y restait jusqu'au matin. I knew now to whom the cat belonged, for Linda had answered that very same evening on my speaking of it, "Oh, yes, my cat. Doesn't she look exactly as though she were made of gold?" Je savais désormais à qui appartenait le chat, car Linda m'avait répondu ce même soir, quand je lui en avais parlé. Oh oui, ma chatte, ne dirait-on pas qu'elle est faite d'or? As I said, nothing new had occurred, yet nevertheless a vague sort of terror began little by little to master me and to develop itself in my mind, at first merely as a bit of foolish fancy, and then as a haunting belief that dominated my entire thought, so that I perpetually seemed to see a thing which it was in reality quite impossible to see. Comme je l'ai dit, rien de nouveau ne s'était produit, et pourtant une sorte de terreur vague commença peu à peu à me subjuguer et à se développer dans mon esprit, d'abord comme une idée absurde, puis comme une croyance obsédante qui domina toute ma pensée. Au point de me faire voir sans cesse une chose qu'il était en réalité impossible de voir. Why, it's easy enough to guess, interrupted the young lady who had spoken at the beginning of his story. Mais c'est tout simple à deviner, interrompit la jeune dame qui avait parlé au début de son récit. Linda and the cat were the same thing. Linda et la chatte ne faisaient qu'un. Tribordeaux smiled. Tribourdeau sourit. I should not have been quite so positive as that, he said, even then, but I cannot deny that this ridiculous fancy haunted me for many hours when I was endeavoring to snatch a little sleep amid the insomnia that a too active brain produced. Je n'aurais pas été aussi affirmatif, dit-il, même à ce moment-là. Mais je ne peux nier que cette lubie ridicule m'ait hanté durant de longues heures, quand je tentais de grappiller un peu de sommeil au milieu de l'insomnie causée par un cerveau trop actif. Yes, there were moments when these two beings with greenish eyes, sinuous movements, golden hair and mysterious ways, seemed to me to be blended into one, and to be merely the double manifestation of a single entity. Oui, il y eut des moments où ces deux êtres, avec leurs yeux verdâtres, leurs mouvements sinuants, leurs chevelures dorées et leurs manières mystérieuses, me paraissaient fusionnés en un seul, n'être que la double manifestation d'une même entité. As I said, I saw Linda again and again, but in spite of all my efforts to come upon her unexpectedly, I never was able to see them both at the same time. Comme je l'ai dit, je revis Linda maintes fois, mais malgré tous mes efforts pour la surprendre, je ne parvins jamais à les voir ensemble au même moment. I tried to reason with myself, to convince myself that there was nothing really inexplicable in all of this, and I ridiculed myself for being afraid both of a woman and of a harmless cat. J'essayais de raisonner, de me convaincre qu'il n'y avait là rien de vraiment inexplicable, et je me moquais de moi-même d'avoir peur à la fois d'une femme et d'un chat inoffensif. In truth, at the end of all my reasoning, I found that I was not so much afraid of the animal alone or of the woman alone, but rather of a sort of quality which existed in my fancy and inspired me with a fear of something that was incorporeal, fear of a manifestation of my own spirit. Fear of a vague thought which is, indeed, the very worst of fears. En réalité, au terme de tous mes raisonnements, je découvris que je ne redoutais pas tant la bête prise à part, ni la femme isolée. Mais plutôt une espèce de qualité qui subsistait dans mon imagination et m'inspirait la crainte de quelque chose d'incorporel, la peur d'une manifestation de mon propre esprit, la peur d'une pensée vague, ce qui est, en vérité, la pire des peurs. I began to be mentally disturbed. Je commençai à être troublé mentalement. After long evenings spent in confidential and very unconventional chats with Linda, in which little by little my feelings took on the color of love, I passed long days of secret torment, such as incipient maniacs must experience.
Après de longues soirées passées en confidence et en conversation très libre avec Linda, où mes sentiments prirent peu à peu une teinte amoureuse, je vécus de longues journées de tourments secrets, semblables à ce que doivent éprouver les maniaques naissants. Gradually a resolve began to grow up in my mind, a desire that became more and more importunate in demanding a solution of this unceasing and tormenting doubt. And the more I cared for Linda, the more it seemed absolutely necessary to push this resolve to its fulfillment. Peu à peu, une décision commença à naître en moi, un désir qui devenait de plus en plus pressant de résoudre ce doute incessant et tourmentant. Et plus mon attachement pour Linda grandissait, plus il me paraissait absolument nécessaire de mener cette résolution à bien. I decided to kill the cat. Je décidai de tuer la chatte. One evening before meeting Linda on the balcony, I took out of my medical cabinet a jar of glycerin and a small bottle of hydrocyanic acid, together with one of those little pencils of glass which chemists use in mixing certain corrosive substances. Un soir, avant de retrouver Linda sur le balcon, je sortis de mon armoire de médecin un pot de glycérine et un petit flacon d'acide cyanhydrique, ainsi qu'un de ces petits crayons de verre dont se servent les chimistes pour mélanger certaines substances corrosives. That evening, for the first time, Linda allowed me to caress her. Ce soir-là, pour la première fois, Linda me laissa la caresser. I held her in my arms and passed my hand over her long hair, which snapped and cracked under my touch in a succession of tiny sparks. Je la tins dans mes bras et passai la main sur sa longue chevelure, qui crépitait sous mes caresses en une succession de petites étincelles. As soon as I regained my room, the golden cat, as usual, appeared before me. Dès que je rentrai dans ma chambre, la chatte dorée, comme à l'accoutumée, apparut devant moi. I called her to me. She rubbed herself against me with arched back and extended tail, purring the while with the greatest amiability. Je l'appelai, elle se frotta contre moi, le dos arqué et la queue dressée, tout en ronronnant avec la plus grande amabilité. I took the glass pencil in my hand, moistened the point in the glycerin, and held it out to the animal, which licked it with her long red tongue. Je pris le crayon de verre en main, en humectai la pointe de glycérine et le tendis à l'animal, qui le lécha de sa longue langue rouge. I did this 3 or 4 times, but the next time I dipped the pencil in the acid. Je répétai l'opération 3 ou 4 fois, mais à la fois suivante, je plongeai la pointe dans l'acide. The cat unhesitatingly touched it with her tongue. La chatte y posa sa langue sans hésiter. In an instant she became rigid, and a moment after, a frightful tetanic convulsion caused her to leap thrice into the air, and then to fall upon the floor with a dreadful cry, a cry that was truly human. En un instant, elle se raidit, et un moment plus tard, une horrible convulsion tétanique la fit bondir 3 fois en l'air, puis retomber sur le sol avec un cri affreux, un cri véritablement humain. She was dead. Elle était morte. With the perspiration starting from my forehead, and with trembling hands I threw myself upon the floor beside the body that was not yet cold. Le front en sueur et les mains tremblantes, je me jetai au sol près du corps qui n'était pas encore froid. The starting eyes had a look that froze me with horror. Les yeux exorbités avaient une expression qui me glaça d'horreur. The blackened tongue was thrust out between the teeth. The limbs exhibited the most remarkable contortions. La langue noircie sortait entre les dents, les membres se tordaient de manière saisissante. I mustered all my courage with a violent effort of will, took the animal by the paws, and left the house. Je rassemblai tout mon courage dans un violent effort de volonté, attrapai l'animal par les pattes et quittai la maison. Hurrying down the silent street, I proceeded to the quays along the banks of the Loire, and, on reaching them, threw my burden into the river. Descendant la rue silencieuse à grandes enjambées, je gagnai les quais sur les bords de la Loire, et arrivé là, je jetai mon fardeau dans le fleuve. Until daylight I roamed around the city, just where I know not, and not until the sky began to grow pale and then to be flushed with light did I at last have the courage to return home. J'errai dans la ville jusqu'au jour, sans savoir où exactement. Et ce n'est que lorsque le ciel commença à pâlir puis à se teinter de lumière que je trouvai enfin le courage de rentrer chez moi. As I laid my hand upon the door, I shivered.
En posant la main sur la porte, je frissonnais. I had a dread of finding there still living, as in the celebrated tale of Poe, the animal that I had so lately put to death. Je redoutais d'y retrouver vivant, comme dans le célèbre conte de Poe, l'animal que je venais de faire périr. But no, my room was empty. Mais non, ma chambre était vide. I fell half fainting upon my bed, and for the first time I slept, with a perfect sense of being all alone, a sleep like that of a beast or of an assassin, until evening came. Je m'affalai à moitié évanoui sur mon lit, et pour la première fois, je dormis, avec le sentiment d'être enfin seul, d'un sommeil de bête ou d'assassin, jusqu'au soir. Someone here interrupted, breaking in upon the profound silence in which we had been listening. Quelqu'un interrompit alors, rompant le profond silence dans lequel nous écoutions. I can guess the end. Je devine la fin. Linda disappeared at the same time as the cat. Linda a disparu en même temps que la chatte. You see perfectly well, replied Triberdos, that there exists between the facts of this story a curious coincidence, since you are able to guess so exactly their relation. Vous voyez parfaitement bien, répondit Tribourdeau, qu'il existe entre les faits de cette histoire une coïncidence curieuse, puisque vous en devinez si exactement le lien. Yes, Linda disappeared. Oh oui, Linda disparu. They found in her apartment her dresses, her linen, all even to the night robe that she was to have worn that night. But there was nothing that could give the slightest clue to her identity. On trouva dans son appartement ses robes, son linge, tout jusqu'à la chemise de nuit qu'elle devait porter ce soir-là, mais rien qui pût fournir la moindre indication sur son identité. The owner of the house had let the apartment to Mademoiselle Linda, concert singer. Le propriétaire de la maison avait loué l'appartement à Mademoiselle Linda, concertiste. He knew nothing more. Il n'en savait pas davantage. I was summoned before the police magistrate. On me fit comparaître devant le juge d'instruction. I had been seen on the night of her disappearance roaming about with a distracted air in the vicinity of the river. On m'avait vu, la nuit de sa disparition, errant l'air hagard dans les environs du fleuve. Luckily the judge knew me. Luckily also, he was a man of no ordinary intelligence. Heureusement, le juge me connaissait. Heureusement aussi, c'était un homme d'une intelligence peu commune. I related to him privately the entire story, just as I have been telling it to you. Je lui racontai en privé l'histoire entière, exactement comme je viens de vous la raconter. He dismissed the inquiry, yet I may say that very few have ever had so narrow an escape as mine from a criminal trial. Il classa l'affaire, et je puis dire que bien peu de gens ont échappé d'aussi près qu'à moi à une mise en examen criminelle. For several moments the silence of the company was unbroken. Pendant quelques instants, un silence pesa sur l'assemblée. Finally a gentleman, wishing to relieve the tension, cried out. Enfin, un gentilhomme, désirant dissiper l'atmosphère tendue, s'exclama. Come now, doctor, confess that this is really all fiction, that you merely want to prevent these ladies from getting any sleep tonight. Allons, docteur, avouez que tout cela est pure fiction, que vous voulez simplement empêcher ces dames de dormir cette nuit. Tribordeaux bowed stiffly, his face unsmiling and a little pale. Tribourdeau s'inclina raide, le visage sans sourire et légèrement pâle. You may take it as you will, he said. Vous en penserez ce que vous voudrez, dit-il. The end. Thank you for listening and please subscribe for more bilingual stories. Check our playlist section to find optimal listening material for your language learning. We wish you a wonderful day.